Tapi Allah yang kasih nama Allah siapa? Dirinya sendiri. Kenapa tahu? Al-Quran yang menyampaikan, "Innani anallah, sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha, degaga puang, degaga. Illallah, kecuali Allah." Iyaro lamenna diaseng lamun nafi, mappadde. Jadi ku de'na gaga, engkana. Allahu Akbar. Iya, ku de'na gaga, engkana, Pak. Jadi ku meloki siruntu silolongang, appaddeki yolo. Apa iyapa nangka ku de'na gaga. Jadi ku meloki siruntu, tiadakan yang ada. Kalau yang ada sudah tidak ada, maka hakikat ada, ada. Akkeda Nabi Musa, "Oh Puang, nampakkan wajahmu." Akkeda Nabi Musa, "De mullei." Akkeda Puang Allah Ta'ala, "De mullei Musa." "Meloka mitaki Puang." "De mullei." "Eloka Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, hancur gunung itu, pingsanlah Nabi Musa. Makkedani pattasawufe, ku to melo siruntu musti pinsang paki. Aga diaseng pinsang? Lennye'ni pakkitanna pole ri matanna. Lennye'ni parangkalinganna pole ri dacculinna. Lennye'ni tuwoe. Lennye'ni bicaranna pole ri lilana. Lennye'ni elo ullena. Lennye'ni issenna. Ku lennye manenni ero, riasenni mutu qabla an tamut, mate memenno sebelum matemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal inzari wal busyara, wa ja'ala israhu min Makkata ila Baitil Muqaddasi fi lailati wahida ayatan kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil mursalin, imamil muttaqin, Muhammad bin Abdillah, la nabiyya wa la rasula ba'da, wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira, amma ba'du. Kita sama muliakan ale malebbi'na Pak Camat Mattiro Bulu, para asatiz, para alim ulama, Kepala Kantor Urusan Agama, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Bapak Lurah, Pak Desa, pegawai-pegawai syarat, ibu-ibu majelis taklim, dua qari yang membacakan Al-Quran tadi, pimpinan pesantren Awwabin, anggota Dewan Masjid DMI Kabupaten Pinrang, niga pero de uteppui. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir tanpa kecuali, muttama manenni. Wabil khusus keluarga besar Al-Mukarram Haji Insinyur Haji Karya Hasanuddin, lima bersaudara, yang tertua Pak Haji Ilham, tapi anaknya bisa berhasil, paddoang tomatoa. Addampeng maraja iya maneng kai hadere koe, termasuk Pak Camat jadi camat, doa mama itu Pak Camat. Iya ko makkedai Pak Camat, tania hebakka, madosaki Pak Camat. Paddoangeng indo. Pebisnis bisa sukses karena doa mama. Yang pejabat bisa pejabat, doa mama. Bisa seperti ini karena doa mama. Tapi terlalu banyak orang melupakan mama. Iyana pura mabbaine, bainena mi tuli naservis. Barani nallia baju bainena 4 juta. Indona nallia cakar 20 sebbu. Ila durhaka. Menre Juppandang, leppassi di Jalan Sulawesi melli buah. Iga nalliang bainena? Apel Australia, lengkeng Italia, jambu Bangkok, mammessa buah luar negeri. Iga nalliang bainena? Indo'na aga nalliangngi? Coppeng. 10 sebbu 2 kilo. Malotong maneng isi manrei. Wettunna nanre indo'na menre salangkanna. Sengagaro makecci macukka. Nasenganu tumma anggur Bugis. Anak durhaka toi. Minta maaf para istri, istri itu baru kemarin. Tapi ibu sejak dihamilkan anaknya manrasa-rasa indo. Insinyur Haji Karya Hasanuddin, nappi ditampu ri indo'na, siladde indo'na. Dia usap perutnya setiap saat, "Oh Puang, pancajiang anakku, anak madeceng, magello, makessing, makanja." Maka jangan coba-coba ada anak melupakan orang tuanya, utamanya mama. Bersyukurlah yang masih hidup mamanya, masih ada kesempatan menatap wajahnya mama tersenyum. Bersyukurlah yang masih hidup bapaknya, masih ada kesempatan menatap wajahnya bapak tertawa. Niga senna puanaengngi bapakna Haji Karya? Hah? Pak Hasanuddin? Munir. Munir bin niga? Bin Nusu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Iyaro tau de'na gaga perlu dibacakan Fatihah, dikirimkan Fatihah. Karo tanae kana seng ustaz, ko to makkiri Fatihah lettu moro, lettu. Naseng engkaga tanrana lettu, tau kajili-jili to makkutana. Sengkaga tanrana lettu, Ustaz? Engka, engka. Saga tanrana, Ustaz? Makkedaka iya maneng Fatihah kukirim e, degaga lisu. Berarti lettu maneng. Magai. Iyatu ku COD na salah alamat, lisu iyatu. Iya maneng ukiringnge degaga lisu, berarti lettu to. Magi, ku de mumateppe mate no, naku bacakko Fatihah. Iya ku de na lettu lisu no keberatan. Degaga dese'na Ustaz, de na degaga dese'na, de mubacai. Iya. Dalil itu terbagi dua, Pak. Ada namanya am, ada namanya khos. Umum dan khusus. Iyaro Fatihah paddoangeng, dalele umum iyaro makkedai. Afdalu du'a alhamdu, silebbi-lebbi paddoangeng iyanaritu alhamdu. Jadi iyatu alhamdu paddoangeng tergantung aga niatna. Tomate Fatihah, aga niatna? Barakka'na Fatihah addampengang iya manenna dosana. Tau mappacci melo botting, Fatihah. Barakka'na Fatihah pasiamekkangngi pappojinna iya dua bottingnge, turu pekkoga siamme'na pappojinna Nabi Adam na bainena Hawa. Tau menre bola baru, yobbi pagawe sarae mellau doang. Fatihah. Barakka'na Fatihah, Puang, pabbarakkakengngi iyawe e bolana onrong-onronna, turu pekkoga barakkakenna Ka'bah Baitullah. Magi kanja'na. Pole kodi nia'e, toko baru, Fatihah, barakka'na Fatihah. Lariskan jualannya, ya Allah, sebagaimana larisnya jualannya Nabi Ibrahim. Idi mani melo yaga ro Fatihah, idi mani setel i. Jadi itu Fatihah paddoangeng. Termasuk to mate dikirimkan Fatihah. Naseng de gaga hubunganna to tuo sibawa to mate, niga pagguru salaki. Ya Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa Isra minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Pole di Masjidil Haram di Makkah lao di Masjidil Aqsa, lettu koro mappassumpangi Nabitta, alena imam. Iga mancaji makmum? Sangitto mate. Nabi Adam, Idris, Nuh, Yahya, Zakaria, Ilyas, Ilyasa, Musa. Sangitto mate maneng ro. Nakkeda de gaga hubunganna, na to mate tu mancaji makmum. Jadi engka hubunganna. Iyaro istilah mate, warekkada istilah, tapi hakikinna tuwoe de'na pura mate. Lecce onrommi. Apalagi bangsata iye, apalagi nabitta lebbi pasi. Ya nabitta de namate. Makana ko pagawe sara bacangi Fatihah nabitta to makkeda, "Ila hadratin Nabiyil Mustafa." Hadra. Aga deseng hadra? Hadere'i. Tapi ku bangsata iye makkiade'ki, de to makkeda ila hadra, makkedaki ila ruhi. Ra, pada ceng batu mappaham. Ya nabitta hadera, hadere. Ya tu ku katello umroh, ukko di Masjid Nabawi di Madinah, nattudakki, aja tamappasilojo, tapallempu ya jeta, nappa telapak kaki menghadap makam Rasul. Magi tau de to gaga ampena iye. Masa telapak kakinya menghadap makam Rasul? Kegi mutaro ampemu, tau de to gaga Pancasilana iye. Saya, "Woi, woi, kakinya itu makam Rasul, masa sih kakimu menghadap ke situ?" Nasengka desekna Ustaz, tau aga iye. Pak Gubernur lagi di olota, na de to barani telapak kaki menghadap gubernur. Betul tidak? Iyaro pangulutta Imam Malik, tau nangontai mattama ri Madinah. Begitu sampai di perbatasan, dia turun dari ontanya. Nanalodung nalegga di sandala'na, nanappa nataro di awana lepa'na. Diutanai Imam Malik, "Magi namu de mutonangi ontamu?" Naseng, "Saya tidak sampai hati naik kendaraan sementara ada Rasulullah." "Magi de mo sandala?" Naseng, "De ulle pake, pangkai nabitta. Samanna de kusopang." Bahkan Imam Malik ku melo jambang di Madinah, nasalai Madinah, massui saliweng kota. Mago tu Imam Malik, naseng melo ladde ka jambang. Kega saliwennai Madinah. Magi tanakko koe, naseng masirika, mettu ammenga nangka Nabitta. Nakia ko idi matu menre undi atta lokkaki, ja mutasalai Madinah lo Jambang, pattabbe sikki tu. Tabbeki, pembimbing siki susai. Bettuanna ada, iyatona diulle tajama, tajama. Saya baru 2 hari, Pak, 2 malam saya mendarat dari Saudi. Program saya ke Saudi bukan sekali setahun, setiap bulan. Malah maderri to duangngesso mi ka di Mekka lisu sikka. Pura duangngesso mi ka. Tanaini tau pole umrah koe, ku maddeppeki di kubur Nabitta, samanna tokko bulu-bulue. Tenre pappinedding. Lede'ni wae matanna. Terri ni roda, terri. Apa ku makkedani, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habib Allah, wa rahmatullahi wa barakatuh." Ku makkita boi pakkita mata rahasiana. Mitti wae matanna. Iya, ko engka tau terri koro, aja tatanai, "Woi, woi, mai muterri," ja'na mutanai. Magi, de' nisseng nabali. Apa pakkita mata rahasia mattangnga. Jadi bicara rahasia topa wedding bali. Iya, ko diterangkangi tania rahasia senda. Jadi, semmekko akan manikki. Tapi mupassai, mai muterri, mai muterri, mai muterri. Palingan makkeda iko ha, magi na de' muterri. Allahu Akbar. Dan nigi-nigi pura terri koro. Akkeda di kitta Dalilul Falihin, mau toni wae matanna mitti siloppomi ulunna lale'e, cedde bawang. Iyaro wae matanna ro nataro madecenni malaika'e. Mennengnge punnai wae mata tama ko neraka, yala wae matanna lisu dipercikkan ke apinya neraka, spontan apinya neraka padam. Barakka wae matanna pura mitti, mau toni siloppomi ulunna lale'e. Magi bo pura moki terri nasabari Nabitta. Kada puraka, oh, alhamdulillah. Mega matu ibu-ibu terri, padiloti arisanna tania alena menre. Engka to terri saba disingeni baju seragamna. Engka to terri saba melo si mabbaine lakkainna. La haula wala quwata illa billah. Ulangi lisu. Nabitta lettu di Masjid Aqsa, mappassumpajang. De'pa ro natarima sumpajangnge, Pak, de'pa. Sumpajang dipigau'e makkokkoe de'pa natarima, mappassumpajang memenni Nabitta. Yang ikut di belakangnya sangit to mate. Jadi ada hubungannya antara orang hidup dengan orang meninggal. Iyaro amatengengnge istilami. Ku massarangngi ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Tapi hakikinna tuo de'na pura mate. Amirullah Amri tai-tai mappidato makkokkoe, iyaro diaseng jasmani. De'e tai-tai diaseng ruhani. Jadi manusia terbagi dua unsur, jasmani yang nampak, ruhani yang tidak nampak. Yang nampak itu namanya Adam. Adam itu adalah bentuk, bentuk itu adalah suratun, suratun itu adalah gambar. Gambarnya Amirullah Amri seperti ini. Ini ada berapa orang kemarin ke Makassar, mattarima wirid tarikat Al-Muhammadiyah, As-Sanusiyah, Al-Idrisiyah. Tarekat ki, Pak. Tapi tarekat yang muktabar. Yang muktabar itu silsilahnya sampai ke Rasul. Itu banyak, Pak. Al-Qadiriyah, Asy-Syadziliyah, Alwatiyah, Yusufiyah, banyak. Itu penting itu. Karena kalau urusan lahiriah itu fikih. Urusan batiniah itu tasawuf. Dan mesti dipadukan dua-duanya, antara fikih dan tasawuf. Jangan tasawuf tanpa fikih. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq." Nigi-nigi tau mattasawuf, nakia de'na berfikih, tazandaq, belle-belle mi atu. Acca paccarita tentang appijeppungnge di Puangnge, nappa de' naroko, de' nasuju, belle-belle iyatu. Nasengngi sumpajang tammappettu jenne talluka. Aga lo pettu na de' metto massumpajang. Jenne talluka, aga lo luka na de' metto pura majjenne. Nah, kita mau padukan antara jasmani dengan ruhani, fikih dan tasawuf. Mappicakka nennia mappipaccing. Macakka bicara fikih, mapaccing bicara tasawuf. To melo mangolo ri Puang Allah Ta'ala massumpajang, iyatu sumpajangnge mi'raj. Dari kata araja mi'rajun. Yakko diruttuni katabbere Allahu Akbar, luttuni burakna, temmaka gatti'na. Sebelum naik di burak, majjenneki yolo. Ri wettunna nabissai limanna, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahura." Segala puji bagi Allah yang menciptakan air pembersih. Nah, nabersihkan di limanna. Nah, bukan berhenti di situ, membersihkan dan mensucikan. Macakka, mapaccing. Nah, karena Mangkasara katangkasa na malanying. Bisa limanna. Nah, napaccingi limanna, sikkiri iyaro. Jadi makkedani atinna, "Oh Puang, addampengengnga dosa pura napigau dua limakku." Niga namisseng pura salah tanda tangan. Niga namisseng pura salah karambang. Niga namisseng pura nala baranna tauwe na de'na hallala. Niga namisseng pura mala barongko, kullokkai arisan. Dua nellau nappa pitu nala. Hallalai dua, harangi lima. Salamai bapak-bapak e. Magi, de'gaga wita pura bapak-bapak ya mala barongko kullokkai arisan, de'. Bapak-bapak mala barongko nappa napattama ri koccikanna jasna, de'gaga. Nakia ibu-ibu e saisa. Sijemmu ko tu di tasna. Kabedda, kato jakka, engka to Elizabeth nomor 17. Engka to barongko. Baja subuh-subuh nalani ro gencuna Elizabeth nomor 17. Napasanna ko we nasangi bere-bere gasai. Maggeriting we na nataro bere-bere. Ala poko barongko. Ya Allah, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh kedua tanganku. Mattalimommo ni membersihkan mulut, tapi sucikan juga mulutnya. Ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, dan ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Istinsyak, menghirup air ke hidung, membersihkan. Juga sucikan, oh Puang, taparimaungika baunna suruga. Dihembuskan keluar, oh Puang, mellauang linrunga kuridi pole ri baunna neraka. Coba garero. Nabissaini rupanna, kotoni ro mannia majjenne, nawaitul udu'a li raf'il hadasil asgari fardan lillahi ta'ala. Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu, aja lalo mupettangi rupakku Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie. Degaga kesempatan mabbicara, Pak. Nabissaisi limanna iye. Namakkedana atinna, "Allahumma a'tini kitabi biyamini." Oh Puang, tapattarimaika matti sura amalakku ko akhera, lima ataukku tarimai Puang. Aja lalo tapattarimaika sura amalakku Puang, nasaba lima kairiku tarimai. Masya Allah. Puraniro nasapuni ulunna. Namakkedana atinna, "Oh Puang, iya manenna bulukku, kuwae topa olikku, de nagettu i apinna neraka." Subhanallah. Koni di dacculinna, "Oh Puang, tapancajika atatta Puang. Marangkalinga parenta nennia nagaukang." Nanakkani ajena, nagossoni cela-celana. Allahumma sabbit qadami ala sirat. Oh Puang, pakaasse'i ajeku ko alletengnge. Kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Setelah itu, mangoloni lao ri Ka'bae, nanapatarakka limanna. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Nasedewa apala Ustaz. Qul huwallah na baca qul huwallah. De to apala Ustaz. Aja siseng tatuwo. Paccappu ko sobawi. Masa qul huwallah de na apalai. Nah, setelah itu ambil pakaiannya bersih suci. Pakaiannya Amirul Amri bersih. Tapi kalau hasil rampok, saya belikan pakaian bersih, tidak suci. Kalau hasil korupsi, saya belikan pakaian bersih, tidak suci. Kalau hasil nipu-nipu orang, bersih, tidak suci. Kalau hasil rentenir, mappammana dui, bersih, tidak suci. Jangan harap salatnya diterima Allah. Magi macakka nekia de namapaccing. Waramparatta paccingi. Carana, keluarkan zakat, sedekah, dan infak. Sebelum ke tanah suci yang terpilih sebentar door prize untuk umroh, sebelum berangkat ada tiga yang mesti dibersihkan, disucikan. Satu, sucikan hartamu dengan zakat, sedekah, infak. Dua, bersihkan pergaulan dengan cara minta maaf kepada orang-orang yang pernah disakiti. Tiga, bersihkan hatinya dari sifat dengki, dendam, hasad, hasud, congkak, sombong, dan takabur. Cara membersihkannya, zikir dan salat sunnah taubat. Maka seluruh aliran tarekat muktabar pasti ada zikir wirid tertentu untuk membersihkan hati. Berkata Imam Ghazali Hujatul Islam, hati itu diibaratkan cermin. Kalau terlalu banyak debunya, susah nampak bayangan. Makkotoro ati. Nah, sekarang, purani majjenne, purani mala pakaian bersih suci. Na menre nako sajadae, meloni naruttu katabbire'na. Na nabacani makkeda, "Ilahi anta maksudi waridhoka, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maksudi, iko wattungka Puang, bukan yang lain. Karena Allah menjadi tujuan, jangan berhenti di jalanan. Karena ilahi anta maksudi. Maka Rasulullah sudah naik di burak dan buraknya terbang. Allahu Akbar. Ada suara Muhammad, pelan-pelan. Muhammad dengarkan suara itu. Tapi jangankan berhenti, menoleh pun tidak. Aga bettuanna, ko diruttunni katabbere'e, biarkan banyak yang teriak, jangan berhenti. Kan banyak yang teriak kan? Apa yang teriak? Allahu Akbar. Susunna doitta ko pasa yang kalinga. Kunci motor yang kelupaan dingerang. Doi arisang ingerang maneng. Makkalkulator otak e sementara massumpajang. Tapi yang menjadi tujuan bukan itu. Biarkan semua teriak itu, teruskan perjalananmu. Mudah-mudahan engka mappahang. Allahu Akbar, makkeda alena to malebbitta. Iya, keruntuk kata bermaega banyak teriak. Teriak galutta, jama-jamatta, doi arisan, kunci motor tabbe. Sementara mannasuki, gora maneng. Tidak usah berhenti, teruskan perjalanan. Karena ilahi anta maksudi. Koro katana. Cuma ku bicara fikih, ri wettunna nakatabbere, pakajjaki memenni. Ini telapak tangan menghadap Ka'bah. Mangolo ri Ka'bah. Jadi tania makkoi modele'na. Yakko makkoi modele'na, de' nangolo ri Ka'bah e. Putar telapak tangan menghadap Ka'bah. Tuh. Perempuan rapat, laki-laki agak renggang. Ujung tangan dibengkokkan sedikit. Samanna iye ujung jari-jari tangan semua menghadap Ka'bah. De tosi na talliwa makkoi. Agai. Kemudian lapalenna. Syurutu takbiratil ihram 16. Na iya syara'na takbiratul ihram 16. Addampa maraja, pegawai sara, musti nisseng maneng ero. 16 syara'na takbere, de' na sambarang. Musti lafzul jalalah. Aga se lafzul jalalah? Musti nama Allah. Asenna Puang Allah Ta'ala kan banyak. Ada berapa sih, Bu, Asmaul Husna? 99. Tapi yang dipakai dalam salat musti lafzul jalalah, musti kalimat Allahu, tidak boleh yang lain. Jangan mentang-mentang melo terkenal, alena imam naseng, "Al-Azizu Akbar." Manengka Al-Azizu Akbar? Naseng kan Al-Aziz asenna to Puang. Ar-Rahmanu Akbar. Ar-Rahman kan asenna to Puang Allah Ta'ala. Ar-Rahimu Akbar, kan asenna to Puang. Tidak boleh, musti Allahu Akbar. Ya riaseng lafzul jalalah. Tapi yang disembah itu bukan huruf itu, Pak. Itu tertulis di atas Allahu, tapi tania iyaro disompa. Yang punya nama Allahu. Siapa yang punya nama Allahu? Itu namanya zat. Zat itu adalah rahasia. Urupu tasompa tu ku koiro rometa ya Allahu. Ada yang nanya, siapa yang kasih nama Allah? Tanrena pakkutanana, magi na makkoro gae lokko magai. Kalau Amirul Amri yang kasih nama kan orang tuanya. Pak Haji Karya yang kasih nama kan orang tuanya. Tapi Allah yang kasih nama Allah siapa? Dirinya sendiri. Kenapa tahu? Al-Quran yang menyampaikan, "Innani anallah, sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha, degaga puang, degaga. Illallah, kecuali Allah." Iyaro lamenna diaseng lamun nafi, mappadde. Jadi ku de'na gaga, engkana. Allahu Akbar. Iya, ku de'na gaga, engkana, Pak. Jadi ku meloki siruntuk silolongang, appaddeki yolo. Apa iyapa nangka ku de'na gaga. Jadi ku meloki siruntuk, tiadakan yang ada. Kalau yang ada sudah tidak ada, maka hakikat ada, ada. Ada ceng mati paham? Allahu Akbar. Akkeda Nabi Musa, "Oh Puang, nampakkan wajahmu." Akkeda Nabi Musa, "De mullei." Akkeda Puang Allah Ta'ala, "De mullei Musa." Meloka mitaki Puang, de mullei. Eloka Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, hancur gunung itu, pinsanglah Nabi Musa. Makkedani pattasawufe, ku to melo siruntu musti pinsang paki. Aga desa pinsang, lennye'ni pakkitanna pole ri matanna. Lennye'ni parangkalinganna pole ri dacculinna. Lennye'ni tuwoe, lennye'ni bicaranna pole ri lilana, lennye'ni elo ullena, lennye'ni issenna. Ko lennye' manenni iyaro, riasenni mutu qabla an tamut, mate memenno sebelum matemu. Akkedai to maccata, agguruno ri to mate, tangnga'i. Agaro to mate, engka matanna nakia dega pakkitanna, engka dacculinna nakia degaga parangkalinganna. Engka inge'na nakia deni gaga tuwoe, engka lilana nakia dena gaga bicaranna, deni gaga elo ullena, temmaka accana selama ini nakia dena gaga issenna. Iyanaro riaseng penyerahan total kepada Allah. Pakanjaki mate mappahang, bara lolongekki barakka. Allahu Akbar. Nah, iyanaro akkeda te, uruntui puakku ri wettukku madongo, de napura kuruntu ri wettukku macca. Aga riaseng madongo, de nisseng nacarita. Iya ko nisseng nacarita tania. Laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai sesuatu. Jadi ko makkedaki Rasulullah Muhammad di Sidratul Muntaha, di mustawa, natarima sumpajangnge, betul. Tapi jangan dibayangkan siolo Puang Allah Ta'ala nappa dipattarimai. Makkionrong itu. Nah, iyaro Puang Allah Ta'ala de nakkionrong. Dalam ayat kursi disampaikan, meliputi semuanya. Allahu Akbar. Engka tu ceramah di YouTube, makkeda tudangi di kursi, di atas aras. Duduknya seperti apa? Masolang ateka e, Pak, bahkan orang bisa kafir. Saba napappada alena sibawa Puang Allah Ta'ala. Makkeda Jibrilu, "Engkekku bia Muhammad, de ulle matteru na menre. Nappani ulalo onrongnge ancuruka." Magi? Eloni siruntu ata na Puang. Tunggu dulu, siapa yang bawa tisu? Taulle moga pahangi apa yang saya bilang? Kalau tidak, saya roba ceramahnya. Tapaham atau siladeki pahangi? Berat ndak kira-kira materinya? Berat ndak? Bisa dicernanya? Ya, ku ye, naissa nacernai. Saya lanjut. Tania ganna, siagani umuru'ta tu massumpajang, siapa tahu menyembah kekosongan. Makkeda kitta Irsyadul Ibad, malaikat, palisuang itu sumpajanna, baru tamparkan ke mukanya. Allahu Akbar. Makkeda Jibrilu, "Ancuruka Muhammad, de ulleni, silakan melanjutkan." Magi? Meloni siruntu ata na Puang, musti sipattungkepi. Iyana riaseng anta nurun fauqa nur, anta nur, engko Muhammad tajakko riase'na ko tajangnge. Magi? Karena Jibril khuliqa minan nur. Jibril diciptakan oleh Allah dari cahaya, tapi tidak bisa lagi menembus ini. Rasul masih di atasnya. Maka anta ya Muhammad nur fauqa nur, di atasnya cahaya. Subhanallah. Ulangi lisu. Diruntu denre katabbere'e, siaga syara'na ro? 16. Musti lafaznya Allahu, tidak boleh nama Allah yang lain. Allah yang mana? Allah zat yang punya nama Allah, nama Allah yang memberikan nama Allah adalah dirinya sendiri. Innani anallah, sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha, degaga puang illa ana, kecuali aku. Fa'budni, sembahlah aku. Aqimis shalah li dzikri, dirikan salat untuk mengingat aku. Nah, ruttuni katabbere'na, musti lapaleng Allah. Musti Allah. Teppunna, menurut ilmu qiraah, menurut ilmu fikih, yang panjang itu lamnya. Allah, Allah. Tania alepu'na dipalampeki. Kato tu imang alepu'na napalampeki. Allahu Akbar. Magaya to imangnge. Ko lepuna malampe, makkasolangi bittuang. Makkeda, "Apakah besar Allah?" Kata malaikat, "Iya besar." Kenapa sih? Jadi yang panjang bukan alifnya, lamnya, Pak. Allahu Akbar. Uhu, a. Allahu Akbar. Musti nyambung, musti nyambung. De'na wedding massarang iyaro. De'na makkeda Allahu Akbar, massarangngi. Tuh. Engka to imam, pammulanna mi angkalinga sibawa paccappurenna. Allah, bar, wah, wah. Tegi tengngana. Allah, bar. Magero tamu pannessai. Allahu Akbar. Kanena. Kemudian ero bana de'na massaddu. Jadi aja tatekangi, "Allahu Akbar." Wah, wah. Magaya to iye. Nah, kemudian de'gaga wau ri olona iyaro. Jadi de'na makkeda, "Wallahu," de'gaga wau koro. De' to gaga wau ri cappa'na. Allahu Akbaru. Manakah Akbaru? Ah, gak sedih ngelo dipau. Ya. Kemudian tidak boleh bungkem. Asa bungkem, naepung uwe'na, termasuk ibu-ibu. De'na wedding tekatabere budi diepung uwe'e. Aga. Musti berbisik dan yang dengarkan bisikannya meskipun dirinya sendiri. Allahu Akbar. Aro, idi tona mangkalingai. Aja taepung uwe'ta. Kemudian musti dipabbasa Ara, de'na wedding dipabbicara Pinrang. Koniro kelebihanna sellengnge, Pak, moki kaki massumpajang musti Allahu Akbar. Pamennengnge weddingngi bahasata masing-masing, mannessani kacau, na kacau. Ebara imam massere, bahasa Arab, Allahu Akbar. Munrinna Indonesia, Allah Maha Besar. Seddena Inggris, Allah is the great. Bawa. Seddena Imas, Allah gede. Seddena si iyaro warung Padang, Minang, katabbere to, Allah nan gadang. Seddena si Mangkasa, Jeneponto, katabbere to, Karaeng, masaro lompoa. Seddena si Ogi Bone, katabbere to, Puang Allah Ta'ala maraja. Oh lala, kacau. Kacau, Pak, kacau. Tadi saya dengar imam mappasumpajang, Masya Allah. Luar biasa, Pak. Teppu-teppunna lapalengnge, makhrajnya. Enak juga kita sholat, Pak. Apalagi Ramadan yang akan datang. Masjidnya, musalanya Haji Karya ini luar biasa, cantik, mungil, tambah imamnya fasih. Subhanallah, nikmat orang taraweh. Ko imang tellu mani isinna. Dua leda. Siddi melo taddenne. Nappa poso toni. Nappi katabbere maselekki di munrinna. Apa mala ditancang-ancang. Allah, ku apal. Oh, lala. Soro ni, Mas, soro ni. Dorong generasi. Ya. Naseng hebat riolo, cocok riolo, hebat ki. Tapi kan macoa ni. Betul ndak? Itulah pentingnya kita mengkader, pattamai pesantren naro Ustaz Sehe, Awabin. Ku mattarawe, macawe di ramalangi, 10 menit pas sura kapa, Pak? Ya, malolo imanna, di munrinna muballaga, tellu, malolo to. Weh, napaterri tauwe. Nappi nakame sumpajang taraweh, tokko bulu. Taraweh malam pertama. Sholata sunnat tarawih jami'a rahimakumullah. Sholata la ilaha illallah. Langsung terri, terri tau. Terri tau. Mamu terri anu, ngerangi kasi bapakku, de ini gaga mattarawe. 3 bulan yang lalu dia meninggal. Seandainya ambo'ku to mupi, welliangngi baju kanja, nappani sadar mati mani. Iko makatemu terri, ngerang indo'ku. 2 bulan yang lalu meninggal. Ennengnge to mupi, welliangngi talekko makanja. Nappa toni sadar. Na idi, Bu, maka tosi taterri idi, Bu. Ya, ngerrangi lakkaikku. Maganna namate lakkaitta. Depa namate, natellekka. Ajana pale muterri, pale to kasusna itellei. Subhanallah. Silellung-lellung ero samanna imangnge sibawa muballagana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muballagana ro malolo muru'na. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lettu ri cappa'na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman, Rabbana lakal hamd. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Ya Tawwabu ya Wasi'al Maghfirah, ya Arhamar Rahimin, ya Allah. Tettosir tau. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pappangeppu'ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. 'Allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Wan najmu wasy-syajaru yasjudan. Was samaa rafa'aha wa wada'al mizan. Alla tatghaw fil mizan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkerta elo sikalo kor mattarawe baja, apalagi engka undiang umroh. Contoh. Tai ku mappammula pabbanna sadda uka-uka. Allahu Akbar. Asyhadu hayya 'alas shalah. Niga melo tama masih hayya 'alas shalah. De metto na menari, Pak. Kemudian Ramadan yang akan datang, saya pesan ini yang tukang azan semua yang hadir. Kalau Ramadan jangan cepat diqamat maghrib. Magi orang mau buka, biar orang makan pelan-pelan, dia nikmati. Apatah lagi orang bawa kue itu naniaka kasi, oh Puang Allah Ta'ala, appalanna pappabukaku iye untuk ibu saya almarhumah Siti Aisyah binti Ibrahim, pahalanya untuknya dan jangan saya dihalangi atas pahala tersebut. Ampunkan dosanya, ampunkan juga dosaku. Makkoro, tapi iya padang kepalana iyaro beppae ku yanrei. Ku de yanrei, de gaga pahalana. Makana ku puraki massuro baca, suroi manre pegawai sarae. Engka lebbinna pattama si kantong-kantongnge na pagettungi ri motorona. Iya, supaya nanre toi bainena, nanre to anakna. Engka to pura mabbaca pitung esso pitung penni toppona kasoroe, mawari iyaro. De'ga pahalana pa mawari. Tuna deta macca memeng iyaro uttie lokae nasunna memeng cappana. Nappa nareng pabbacae. Mana sunnai? Pakkodana sunna jakkina balu si benena. Ko pura disunna naisseng tau makkada utti pura baca iye. Pura baca iye lokai iye. Namuisseng sekarang pura sunna. Contoh. Ko ramalangi aja takamei. Ita yolo tau pura manenni kare supaya kepalana beppana tauwe. Engka tu tu pabbang ila pepe. Alena saroni patto dijanna naita. Mattamana wettue, minung sobu-sobuni susu kental dua kaca. Malessi ko haggora. Sisenna nadapi, "La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la," aga tu la pepe. Idi kasi nappi dipamula, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu fataqabbal minni innaka antas samiul alim." Nappani kasi dianre, beppa tedde tona, Pak, taripang. Taripang. Maga mana beppa tedde tabawa. Taripang, nappi sipolonno. Sipolo maggempung mupi dipilie. Maggempung dipilie pada dule memmei nataro tedde. Pak taripang. Nakamani la pepe. Eloki monro tuda pappurai. Masiriki, Pak, calaleta mani. Tettong manenni tauwe. Terpaksa tettong toni malajiji. Maggempung pilie. Tabereni usalli fardal maghribi taripang. Gara-gara la pepe. Nasessempit waktu, aga bedana di Mekah, Pak? Saya selalu Ramadan di Mekah udah sekian tahun. Sekalipun paling saya berangkat akhir-akhir Ramadan. Kadang juga pulang sebelum Lebaran, kadang juga pulang. Di Mekah, orang makan sampai puas betul, Pak. Baru di kamar. Bahkan yang isap rokok sembunyi-sembunyi masih selesai. Nappa di kamar. Jadi palalo moyo lo to, nacappuri tena, kopina. Iyaro mappeloe, paggenne memenni dua iso siseng. Oke. Enak kan? Nappa di kamar. Iyaro idi imam e, yang imam bacani panguppu maponco e. Ya. Aja tosi, rakaat pertama panguppuna surah Yasin. Rakaat kedua surah Rahman. Makkeda ibu-ibu e, anu dena ya wassumpajang ke masigi terakhir. Terpaksa baja lecce masigi nero ibu-ibu e, pakkere-keregi di pong imam. Sisenna lecce masigi, iya si ro imang engka toi koro alena. Alena si imam. Makkeda ibu e, mate siseng no iko. Maponcoenna waseng. Inna a'tainakal kautsar. Surah Yasin napangeppukang imam de to gaga Pancasilana. Allahu Akbar. Engka doi tapa, Bu, sekali-sekali mattaraweki di Masjidil Haram. Amin. Ribu langsung ke amin. Amin. Jana tuling kade otata makkeda menre pi undiakku. Mana sengi undiakki punawa-nawa ga. Made to makkeda, "Ya Allah, rezekikan juga aku hadir di Masjidil Haram." Iya ku Puang Allah Taala puelo mega lalenna. Saya kadang berkata sama teman-teman, saya tidak mengharap kepada makhluk, tapi saya mengharap kepada Khalik. Itu pun kalau ada makhluk yang kasih, saya berkata Allah yang gerakkan hatinya. Makkoro ateka ro. Engka tau naseng engka mo yanu, engka mo yanu, iya, yanu, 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 mate maneng matu iyaro. Betul tidak? Mengharaplah kepada Allah. Lokkaki matarawe masilang rambu, lokkaki. Apalagi ro de'pa napore, lokka laloki. Pole ammeng jaleng. Sedena genne doi ku sas balu ciccitta. Magai. De'na genne potota balu toi. De'pa na genne geno-genota balu toi. De'pa na genne bolata tabalu. Narekko eppa bola, dibalu siddi kempa tellu. Iyako siddi, jana talao kamase. Pakkulisuki kega kelo monro. Karo gara ibu-ibu siladde terri di Padang Arafah. De'na gaga to terri, calalena mani. Ada be, Bu, aga ro paddoangeng tabaca, pada enre peta terri. Setangnge paddoangeng bolaku kupikkiriki. Iga suroko balu. Iya tu disuruh lo di Mekah tu istita'ah. Yaseng istita'ah, yang sanggup. Sanggup dana, sanggup daya, dana, daya. Dana uang, daya kekuatan. Ya ku de'gaga kekuatan, jana talao. Iya. Sanggup ilmu, musti berilmu dan aman dalam perjalanan. Pangka to lao haji, de'ga padissengenna. Magi na de'ga padissengenna, komi di sanroe magguru. Dipagguru sanroe naseng, kulluttuni jamaamu, iko anakna, alano asepulu bolong, 10 lotong. Namutaroi lampu-lampu di tengngana. Namupallua ero lampue, mualai tanra. Ku madodongi lua'na tanra itu makkeda malasai jamaah. Ya ku mupeddai sematai. Guru ngaga ye. Asekunno-kunno di tanae, jalalo muakkaleja ku de'na maraja nappase kanammu. Angkana tu jamaahku tuli wae tana di anak tangga terakhir, mangessu-ngessu. Aga ro, aga. Nasedepa na mawatang kadangnge, tongko ikirie, tongko. Nappa nokko. Agguru ngaga iye. Jokka si rumah tu ro, jokka si, engka si tu gorai. Woi, gilikko, muitai coppo bolamu. Giling siro, giling, jokka motoro, giling, solonga di olona ro, solonga. Mabuang sikko. Sanging guru salah. Lettu si di Jeddah. Naseko lettu no di Jeddah, pa iya tu Jeddah bahasa Arab, Jaddatun, bittuanna nenek. Nah, jadi Jaddatun nenek, kamponna neneta Siti Hawa, bainena Nabi Adam. Kulettuko koro, bacani makkeda, "Oh, Puang Allah Taala, engkana mai pole ri kampong mabela, riaseng Penrang. Bawaka, tiwika dosa temmaka egana. Iya manenna dosa kubawae, kuwerengngi neneku Siti Hawa." Makkeda malaika, "Pure-pure. Iko madoraka nappa nenemu mugoppoi dosa." Agguru ngaga iye. Astagfirullahaladzim. Jana tagguru-guru jani. Karena kepala kantor urusan agama tatanai. Iya, supaya orang yang ada ilmu yang menuntun manasik. Siseng miki lokka haji tu. Tambahan mani bekka dua, bekka tellu. Jadi passokku memang ni padissengenna pajokka. Ya, sambara. Saya bawa, saya sudah 27 tahun, Bapak Ibu, bolak-balik Saudi. 27 tahun. Bukan sekali setahun programnya, setiap bulan. Sehingga terkadang saya berkata, "Ya, ndak usah lagi berangkat." Tapi kadang teman-teman tidak mau. Engka tero kutiwi kedaka, sebelum berniat yang haji tamattu sebelah sini. Yang ifrad di sini, yang di sini kiran. Engka to pura sikkoe, lokka sikkoe. Kenapa lokka sikkoe? Tau baga tosi na pusai. Maka, "Bu, Bu, di mana kita sebenarnya?" Naseng, "Mauka di sini, mau tongka di situ." Aga yaseng? Ini tamattu, di sini ifrad, di sini kiran. Idi haji aga ga? Haji aga melo tala idi? Naseng insya Allah haji mabrur. Sila ada dara taro iya. Pekko carana haji mabrur? Iya tu haji tellu mi ku tania tamattu ifrad. Tania ifrad kiran. Iyaro haji mabrur wassele'na. Naseng makkoria dipasengngakka makkeda mabrur lalo ko. Kadaka pannessai tamattu ga? Naseng napudatto aro anakku naseng haji loppo. Haji loppo berarti ifrad. Engka to tu padane lo mamanasi sotta-sotta ni. Naseng ustaz, lo taruntu pahala laka tu mai ke ya pimpin talbiyah. Aba, anu, sisenna mattalbiyah, agguru mokki yolo. Se innal hamda wan ni'mata malakul maut. Laka wal mulk. Pada cik, labbaik Allahumma labbaik. Itu sudah, labbaik Allahumma la labbaik. Manakah la labbaik? Ya, ku de muissengngi wajjana musotta-sotta. Astagfirullahaladzim. Dua tellu ko elo lo umrah, dua tellu ko elo lo haji, agguru madeceng ki yolo. Tania doi cedde dipake lo haji. Ya. Mana Kementerian Agama? Setau dipinra kan? Mendaftar ke setau napa jokka tau? 40 lebih. Memang Pinrang itu tinggi, berarti ekonomi di Pinrang bagus, Pak. Di Pandakan 40, biasa pasti Pinrang. 40 tahun Makassar. Di sini mungkin 42, 43. Ero 43 nak sengelena. Jadi ku 50 ni taung umuruta, jana to mendaftar. Magi urani tae taksia malam ketujuh. Depa to luttu. Gawala lokka bawani umroh. Ya. Lokkani umroh. 50 taung umuru'na mendaftar, tau barani pangkaukang. Iya kuttu mupaki mabbicara Cina ni uttuta. Iya. Asa saya juga mau berangkat umrah tapi tidak sanggup. Ah, kalau begitu, raihlah pahala haji dan umroh di Masjid Ar-Rahman Gurugua. Pekko carana? Man shallal fajra fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, tsumma qa'ada yadzkurullaha ta'ala, nainappa tudanni massikkiri marampe-rampe ri Puang Allah Ta'ala, hatta tatlu asyamsu, gangka mompo matanna essoe, tsumma shalla rak'atain, nainappani massumpajang dua rakang, ka ajri hajjatin wa umratin tamma, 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 maka baginya pahala seperti haji, umroh, sempurna, sempurna, sempurna. Makanya nanti bagus kalau bulan Ramadan, masjid-masjid di Penrang. Sesudah salat subuh, nggak usah pulang dulu, Pak, mau lisu ki de toto manre. Satu orang pimpin tadarusan satu juz. Begitu masjid saya di dekat rumah, sudah sekian tahun. Satu juz. Semua buka Quran. Purapi satu juz, tarakka toni matanna essoe. Ah, lakukan salat sunat isyraq dua rakaat baru pulang, mendapatkan pahala umroh. Niga pimpin satu juz yang bagus bacaannya. Ini ditiro bawang mani. Pakku mangaji kita seddi-seddi kan tabuttu-buttu larinna otoe. Tapi mo mangejaki mangaji tokki, apalagi Ramadan. Iya tu to mangejai, Pak, maega pahalana. Ya ku bangsana Puang Imang, lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lancar to? Iyaro to mangejai naseng. Qul, qul, qul hu, qul hu, qul huwa, qul huwa, qul huwa. Oh, makkalima temmai. Makkalima nauna teppu seddi kata. Iyaro to lancar sisemmi. Jadi mumarekke bacata, ngajiki, cawe'ni Ramadan ni. Kemarin saya ceramah di Makassar. Saya bilang, kalau sudah ada pengumuman nanti, "Marhaban ya Ramadan, selamat datang Ramadan," lakukanlah sujud syukur. Bukan salat syukur, tidak ada salat syukur. Yang ada sujud syukur. Allahu Akbar. Mo de gaga jenne'ta, Pak, tania sumpajang. Mo de to mangolo ri Ka'bae, Pak, tania sumpajang. Mo to de to mabbasa Arab, Pak, tania sumpajang. Sujud syukur. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin, sukkuruka mappoji ri Puang Allah Ta'ala, nasaba nainrika nawerengnga umuru malampe, nakudapi Ramadan iyawe taungnge. Marilauni eppa tailau. Padecengi colinna. Oh Puang, ya Allah, berikan kepadaku kesehatan. Magi mo meloki mattarawe ko to malasa. Betul tidak? Maka minta satu apa? Kesehatan. Dua, ya Allah, berikan kepadaku kemauan. Karena ada orang sehat tapi tidak mau tarawih. Napolei kuttu. Sehat, mau. Tiga, ya Allah, berikan kepadaku kemampuan. Sehat, mau, mampu. Apa ada orang sehat, dia mau cuma tidak mampu. Kenapa tidak mampu? Dia nongkrongin anaknya yang mau dioperasi tengkorak kepalanya karena ada tumor. De naulle nasalai anakna. Aro? Dia meloi tapi tidak mampu. Jadi minta sehat, mau, mampu. Siddipi. Ya Allah, berikan kepadaku petunjukmu agar aku senantiasa ibadah kepadamu. Sehat, mau, mampu, petunjuk. Coba hilangkan satu, pasti kacau. Dia sehat, dia mau, dia mampu, cuma tidak ada petunjuk. Begitu masuk di masjid, dikamani sumpajang tarawih. Lah, de'pa napura massumpajang Isa, paleppasi maddomeng di pos rondae. Anre di domengmu. Tama'namo, salata sunnat tarawih jami'a rahimakumullah. Salata la ilaha illallah. Maccoe toi mattarawe na de'na pura massumpajang Isa. Sapekkogani pale pa dikamani. Annia'no massumpajang Isa, imam e mannia sumpajang tarawe. De'na marigaga. Na de duang rakammi tarawe, Isa eppa, apa masalahnya? Begitu assalamualaikum, assalamualaikum, lanjut ke atas. Ngerti ndak kira-kira? Iya. Jadi sumpajang Isa ikut sama taraweh, saba terlambat ina dikame'ni, ikut boleh. Yang tidak boleh, kalau imam salat mayat, bapak salat Isya. Magi laing gerakanna to. Iya, pada gerakanna, de'na marigaga. Orang salat sendiri, bimbang. Sumpajang wajib atau sumpajang sunnah napigau ye? Saya mau ikut, jangan-jangan sunnah. Tidak ikut, jaki wajib na. Dalam kondisi seperti itu, tanya yang bersangkutan. Tanaiwi. Woi, sumpajang wajib ko atau ka sunnah? Cara nanyanya bukan suara, tapi bahasa isyarat. Katenni pundakna cedde. Bettuanna, "Woi, sumpajang sunnah ko, yarega sumpajang wajib ko?" Kalau dia gerakkan lengan kanan ke belakang, itu pertanda wajib. Kalau dia gerakkan kiri, pertanda salat sunnah. Kalau tidak ada yang gerak, pertanda to buntu tu. Pak maneng kada gagal. Allahu Akbar. Saya ceramah sudah 1 jam 7 menit. Kenapa tahu? Wita jakku. Terus? Tidak capek? Saya yang capek. Terakhir. Iyaro Nabitta wettunna mi'raje, wettunna de'pa nalisu, dipitangngi di Puang Allah Ta'ala suruga neraka. Akkeda ko hadise, "Ittala'tu ilal jannah fawajadtu aktsara ahliha al-fuqara'a." Tellonna mitai suruga. Witani lise'na suruga ri laleng sanging to kasi-asi. Magi na sanging to kasi-asi di laleng suruga? Pa iyaro to kasi-asie napoji dihina-hina. Napoji de dihormati. Dituna-tunai. To kasi-asie maega tama ri masigi massumpajang subuh. Engka moto to sogi na kedena siaga. Yang masuk sholat sanging to kasi-asi, to bermasalah. Asam urat, kasi-asi to. Diabetes, peddi uttu, peddi lekke, tau dimutasi, tau bangkuru, tau nakapoja inreng, ibu-ibu elo mabbaine silakkainna, tama maneng di masigi, Allahumma, surga maneng je, surga maneng. Ya. Engka moto tau sogi, Pak, tapi dena siaga. Makana bangsana iye Haji Karya iye termasuk to manusia langka. Magi nakennai doi, tapi dia tidak lupa membangun. Dia bantu, dia bantu, dia bantu, dia bantu, dia bantu. Makanya semoga hartanya langgeng. Amin. Engka to tau sogi tu, samanna eloni nalleja dita. Pelang-pelang muko aseng. Iyatu dalle'e ku meloi menre masih melewati tangga. Tapi ku noi maderri mabuammi. Jadi jangan ada yang sombong. Betul tidak, Bu? Aja lalo kamase to matempo. Mo cantik ki, Bu, aja to matempo. Cantik mupaki tu 40 tahun. Perawatan mupaki. Tunggu tanggal mainnya. Ya, ku malampe muruta, na tellu mani isi. Dua leda siddi melo taddenne. Mo pakeki kawat gigi. Pake no sia kawat gigi tellu gigi. Nappa lo maccamming. Namo alena kere-kere to mite tappa. Alena lagi na kere-kere. Ya, aga mula mutempoang. Pangkat, pensiun mako matu. Betul tidak? Nah, agapi kekuatan. Pak guru mencai, guru karatei, pak de'pa mustru. Ya nastruki mate sipuaki, ammenca desi nadita. Aja gaga matempo. Untuk mengikis kesombongan itu adalah perbaiki salatnya. Muka yang paling dia hormati, yang paling dia jaga, dia mau sejajarkan dengan tanah. Aga itu anna supaya de mumatempo. Lise'na suruga aga ada tadi, orang fakir miskin banyak. Tapi bukan berarti tidak ada orang kaya. Engka moto. Sana, Insinyur Haji Karya, ya, sekeluarga suruga pada perhatikan agama. Nah, kemudian makkeda Nabitta, "Ittala'tu ilan nari." Tellosika tama ko neraka. Fawajadtu aktsara ahliha an-nisaa. Witani lise'na neraka, wuh, tebbe paha. Sanging makkunrai ri laleng. Woi, woi, makkunrai. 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 Tapi idi oroane aja betul kada hurre, cedde mi boroane. Cedde na ke idi naro cedde. Magani. Biarlah banyak wanita di neraka, yang penting bukan ibu. Amin. Iya. Kenapa banyak wanita di neraka? Teori kemungkinan menjawab. Satu, mungkin suka molor-molor waktu sholat. Kalau muncul penyakit bulanannya, udah berhenti tadi duhur, belum sholat. Sebajapi, karena tidak ada sampo. Satu. Yang kedua, kulo ke mappabotting, maderri dena sumpajang. Pak masoli iye he. Bedak merah, kuning, ijo, jingga. Alis dicukur, pindahkan ke dahi. Modelnya tikungan. Mappake toni baju kobaya tanpa lapisan. De tomi tau ro masuk angin, Pong Haji. Lagi, de natama neraka ko makkoro. Yang ketiga, mungkin suka nantang sama suami. Suaminya bicara dua, dia 17. Reppa-reppa mattoreng kali, ah, gak ada tuh. Nah, stres lah kayak kita ro ko makkoro. Lakkai ite sabara'na wange, kamase-masena tanja'na. Ite sero tappada lakkai ta, de tamassinyawa yang tamitero. Cedde bicaranna, maega bicaranna iye. Iye tau iye, cedde bajunna, iye maega bajunna iye. Eppa lamari. Bainena pa, lakkainna patallampa. Baju dinas, baju olahraga, baju tidur, baju koko. Mappammula tarawih malam pertama gangka malam takbiran, ya tuttu ro baju kokona. Ko purani malleppe tau na nalodu bajuna, taroki di cekkonna, la haula wala quwata. Agapi, magi na mega tama makkunrai ko neraka, napoji nacarita kekuranganna padanna tau. Yanu makko, yanu makko, yanu makko, yanu makko. Iyaro oroane de gaga maccarita makkoro. Maccarita beppa ni, de gaga oroane maccarita beppa. Pokokna napoji, napoji, cappu di olona. Tau si makkunrai saisa nacaccani, tapi nado'na bukku motoi lisu. Oh, Puang Allah Ta'ala. Tapi itu kejadian di kampung orang. Dan mungkin di sini tidak jauh beda. Minta maaf dengan sangat, sekona rodapi upalettu loridi, mamuare na mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Semoga yang dapat undian, kapan-kapan kita jumpa di Saudi. Saya juga Ramadan rencana terbang, tapi baru rencana. Tapi mudah-mudahan saya rencana juga terbang tanggal 18 Maret. Mungkin sampai Lebaran, atau mungkin juga tidak, karena saya dijadwalkan khatib di Kuba 99. Nah, kenapa bolak-balik, Ustaz? Lewat Amha Tour, PT Wisata Ibadah Amha Tour. Amha itu singkatan Amirullah Halimah. Boleh juga disingkat Amirullah Amri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.